Puilauno lamsogo jotoro norkha kaham tei khulumung yafaro tino ang kaisa koktang sawi khnarnai ani o koktang ni bumung wngkha corona o koktang ang sawi khnarnai bemar hamya corona hanui o hayungo phaiui asuk borok ni langma ariui tini suk jora dukhu dosa birmano manui chana mai kwrui tongnano kwrui bokol ni muktui yorui hayung gwnangui chacharara wngui bohogo tamsuk tektor rwkha puilauno.